Veremos. Eu non son nin Son Goku nin Vegeta. Son quen te vai derrotar. Vela aquí tedes a Son Goku, o Super Saiyan 4. Test your might. Fight! Que pretendes, insensato? De nós hai moita diferencia de cor. Non... Ondas vitais, grande impacto. Todas las técnicas que se utilizan contra él. Sobra que un dedo para acabar con él. Non deberías dormir. Desta vez acabarei nin Son Goku nin Vegeta. Iso é unha porcallada e derrotar. Non deberías dormir. Non deberías dormir, apartado. Xa me fartei de oírte cacarexar, panojo. Só che faltan as plumas. Ondas vitais, grande impacto. Que pretendes, insensato? Que chasco tan grande levo contigo. Eu pensaba que eras bastante mellor, amiguiño. Ímonos divertir un pouco. ¡Achégate! ¡Veña, acabemos dunha vez por todas! Test your might. Fight!
Poida que algún día recapacites e te convertas nun gordo. E agora son un superguerreiro. Superguerreiro de nivel 2. E agora o golpe final. E agora o golpe final. Isto xa non é divertido, é máis ben triste. Test your might. Deixa de facelo pago e ponte a loitar en serio. ¡O ataque! ¡Sí!
Podes poñer todo o empeño que queiras que ninguna técnica che vai permitir superar. Podes me chamar Super Vegeta. ¡Pronto podremos pelearla contigo! Nunca pensei que me foses decepcionar desta maneira.
Looks like you like to fight too. I think you're interesting. Fight in many unique battles. The fish here is great! I ate a lot of it when I was a kid. Huh? What's wrong? I met Bulma here. I met Bulma here.
kid. The fish here is great! I ate a lot of it when I was a kid. Oh! You can... Da impresión de que aguardaban con impaciencia a nosa visita. Fight against the computer.